Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Bugün Aqmescitniñ ekinci sanlı mektebinde Ana-babalar yekâne devlet imtianını tapşırğan kün adlı aktsiya başlandı. Bağçasaraynıñ esas meseleleri, olarnıñ çezilmesi nasıl seviyede? Qurman rayonınıñ Danilovka köyünde 27 yıldan berli yol yoq. Bugün Aqmescitniñ ekinci sanlı mektebinde Ana-babalar yekâne devlet imtianını tapşırğan kün adlı aktsiya başlandı. Eksperimentte ana-babalardan ğayrı Rusiye Federatsiyası tasil naziriniñ muavini Sergey Kravtsov ve Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak ettiler. 45 iştirakçi şahsen bütün protseduranen tanış oldılar, tafsilâtlar ile Sultaniye Seytakayeva. YG tapşıruv künü adlı aktsiya bu sefer Qırımda başlandı. Mezunlarnıñ ana-babaları rus tili boyunca imtian tapşıralar. İmtiandan evel er bir iştirakçi episi qaideler boyunca qayd olundı, metallodetektordan keçti, şahsiy şeylerni tapşırdı, kerekli vesiqalarnı toldurdı. Aktsiyanıñ iştirakçileri işni qısqartılğan şekilde yazdılar, buña olarğa 40 daqqa vaqıt ayırıldı. Ana-babalar episi vazifeler mektep seviyesine uyğun olğanını kördiler. Eñ esası eyecanlanmamaq ve azırlanmaq kerek. Umumen test şekilde becerilgen yedi vazife oldı ve inşa yazmaq kerek edi. Ничего сложного, в общем-то, в этом нет. Если готовиться и готовиться системно, то любой ребенок может сдать и написать это все посильно. Самое главное не нервничать и не переживать. И внимательно все читать, и все получится. Bütün imtian mektepliler keçkeninden iç te farqlanmay edi. Kompakt-diskte azırlanğan vazifeler tamam auditoriyada basıp çıqarıldı ve iştirakçilerge darqatıldı. После завершения экзамена будет процедура сканирования сразу после экзамена бланков ответов, затем они загружаются в облако, обрабатываются, и уже никто не сможет на результаты повлиять. Поэтому эта технология, она полностью минимизирует влияние человеческого фактора. YG bu adiy imtian, dep qayd etti Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov. Episi vazifelerni becerdi. Bu sene Qırımda yekâne devlet imtianını 75% mezunlar tapşıracaq. Kelecek sene ise episi mezunlar imtiannı tapşıracaqlar. Акция полезная, показывает, что Крым у нас интегрирован практически полностью уже сегодня в общероссийский стандарт. Правильно Сергей Сергеевич отметил, что у нас растет количество выпускников, у нас и количество пунктов приема точно так же увеличивается. В этом году у нас будет 42 пункта приема, в прошлом было 27. Birinci sefer böyle aktsiya 2017 sene fevral ayında keçti ve oña endi 3000-den ziyade ana-babalar qoşuldılar. İştirakçilerniñ istegi büyük olğanı sebebinden bu aktsiyanıñ Rusiyeniñ episi regionlarında er yıl keçirilmek aqta qarar alındı. Sultaniye Seytakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Yollar olmağanı, mesken vesiqaları ile qıyınlıqlar ve camiler abadanlaştırıluvı bu Bağçasaray rayonında anıq olğan eñ esas meseleler. Olarnıñ bir qısmı ilk sefer seslendirile, çoqusı ise çezilüv basamaqta buluna. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Bağçasarayda altıncı mikrorayonnıñ Stroitelnaya soqağınıñ sakinleri içün öz evine kelmek ya da acele yardım maşinasını çağırmağa pek ağır. Qazılğan damarta sakinleri beş aydan ziyade raatsızlay, bir insafsız memur bu işni yarı yolda qaldırıp ketken. Еще и заблокированы те люди, которые проживают, да, вдоль этой дороги. То есть В любом случае, главе администрации Утром это же, сообщите. завтра. Да, Завтра скажите, утром что доложу, вот да. это люди привезли меня сюда, на этот участок. То есть это вот в любом случае пусть какое-то решение предлагает. То есть это не должно находиться в таком состоянии. Bu ise Zalanköy, yani Холмов. Yerli sakinler çoq yıllıq mesele ile muracaat ettiler. Bir çoq qoranta yaşağan yataqhaneniñ vesiqaları yoq. 20 yıldan berli olarğa bir kimse qulaq asmay. Mında iç bir kere kapital tamir keçirilmegen edi. Mebus bu alnı şahsiy nezaretine alındı. У нас есть свободное помещение на первом этаже. Хотелось бы сделать спортивную комнату для детей, чтобы дети как чем-то были заняты по вечерам. Просто чтобы по улицам не шатались. И как бы оформить дом на жильцов или что-то вот типа этого, чтобы как-то узаконить этот дом, чтобы он в воздухе не висел. Büyük Qaralez, Teberti, Süyrütaş köylerinde de meseleler çoq. Bu köylerde camilerniñ uquqlarını belgilegen vesiqalar yoq. Olar yardım sorap mebusqa muracaat ettiler. Силами народа, ну, здесь живущего, за средства свои, вот. Привели вот такой вид. Теперь проблема крыша, минарет. Если помощь получим, то будем благодарны. İş ziyareti ketişatında Devlet Duma mebusı em de yañı sportzalğa yetip bardı. O, er bir mesken yerge sport salonı adlı leyha çerçivesinde qurula. Endi temel qoyuldı, bir aydan soñ ekspluatatsiyağa tapşırılacaq. Сколько человек работает на объекте? На объекте работает 3, в среднем 3-5 человек на монтаж конструкции, а так больше. На момент отделки будет работать минимум 10-15 человек. Может быть, продумайте за счет увеличения количества Да, это, этот вопрос мы уже продумали. Çoq renkli salıncaqlar, bayırçıqlar ve ana-babalarnıñ ve balalarnıñ quvançlı yüzleri. Endi bu mikrorayonda yañı eglence meydanı bar. Bu er kes içün aqiqiy bayramdır. Руслан Исмаилович, посмотрите, ваше искусство добрых дел продолжается. И сколько радости на лицах этих детей. Ну вот, решили прийти посмотреть. Теперь хоть есть куда будет сходить с ребенком погулять, поиграться, да? Что вот мы вот здесь вот рядом живем, и нам очень удобно. Большое спасибо, конечно, э, Бельбеку за то, что он построил нам эту замечательную это, площадку. Bu Bağçasaray rayonında üçünci bala meydançıq. Olar Devlet Duma mebusınıñ teşebbüsi ile qurulalar. Bu yerde vaqıtnı şeñ keçirmek içün mında er şey bar. Все, что делается, это в первую очередь для наших деток. Вот поэтому могу сказать, что искусство добрых дел продолжается. Всех э, жителей шестого микрорайона поздравляю. Пусть э, детишкам это приносит радость. Ruslan Balbek iş adamlarını celp etmege ve rayon memuriyetine muracaat etmege vade etti. Böyle körüşüvler muntazam sürette keçirilecek. Lilâ Vecat, Akim Bekirov, Millet içün. Cumhuriyet başı Sergey Aksenov Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocaları ile körüşti. Rektör Çingiz Yakubov aliy oquv yurtınıñ işleri aqta tarif etti. Em de olğan problemlerni seslendirdi. Olarnıñ arasında qoşma meydanlar yaratıluvı ve tehnikiy donatmalar ile temin etüv, sport salon ve meydanlarnıñ qurulması, em de muhtac olğan hadimlerge mesken ayırıluvı, Qalğa Sultan sarayınıñ qazma işleri aqta da söz yürsetildi. İstiraat bağçalar ve tehnikiy parklar yaratıluvında studentlerniñ ve hadimlerniñ iştiragi mevzusı da ortağa qoyuldı. Qırım başı episi suallerni öz nezaretine aldı, kelecek körüşüv martnıñ soñunda olıp keçecek. Saylavlardan evel qırımlılarnı nasıl meseleler raatsızlay, dört yıl devamında Qırımda ne deñişti? Bugün matbuat konferentsiyada Cemiyet fikir ögrenilüv umumrusiye merkezi keçirgen tedqiqatlarnıñ neticelerini taqdim ettiler. Tedqiqatçılar aytalar ki, cumhuriyetteki vaziyet ile qırımlılarnıñ memnünsizligi on beş, on yedi faizni teşkil etti. Eñ alçaq seviye 2016 sene yazda qayd etilgen edi. Довольно стабильная э, картина. Мы видим, что если в июне 2014 года 82% э, опрошенных э, крымчан сказали, что скорее довольны своей жизнью, 15% скорее недовольны. Вот. Ну, дальше эти цифры варьировали в достаточно узких диапазонах. Umumrusiye merkeziniñ tedqiqatları kösterdiler ki, Qırım sakinlerini raatsızlağan eñ aktual meseleler bu alçaq aylıqlar, iş yerler eksilüvi, yollar tamirlenmesi ve kiçik nefaqalar. Наибольшее беспокойство крымчан вызывают проблемы социально-экономического характера. В этом плане Крым не выделяется на общероссийском фоне. Единственное, вот у нас в стране в целом проблематика здравоохранения, она значит, на втором месте. Dağlar, deñiz, camiler, minareler ve Bağçasaraynıñ eski soqaqları bularnı episini yaş ressamlarnıñ eserlerinde körmek mümkün. Aqmescitte Güzel Qırım adlı yarışnıñ neticelerini çıqardılar. Taqdirlenüv merasimi Müftiyatta olıp keçti. Yarış yanvar ayında devam etti. Onıñ teşebbüsçileri Hidayet adlı gazeta ve Büllür adlı Qırım musulman qadın-qızlar cemaat birleşmesi. Jüri azaları arasında Qırımda ve Özbekistanda nam qazanğan ressam Halil Memedlâyev, ressam Lenur Velilâyev ve ressam-dizayner Ervin Seytasanov bulundılar. Elliden ziyade resim keldi ve bizim jüri azalarımız qayd etkeni kibi, çoq istidatlı balalar çoq güzel resimlerni yolladılar. Ve şimdi biz bu mevzunı devam etmege niyetindemiz. İleride biz bu balaçıqlar ve aslında istegen balaçıqlar içün mahsus master-klasslarnı er ay keçirmege. Niyetindemiz. Не очень было легко выбрать конкретного победителя или отдать кому-то больше или меньше голоса и балла, потому что каждая работа по-своему интересна своим решением. Учитывая, опять же, возрастные категории, да, ребенку 7-8 лет, а работа выглядит как, как будто выполнил ее уже подросток. Onlarca istidatlı balalar ve olarnıñ ana-babaları Qırımnıñ çeşit köşelerinden keldiler. Yarışnıñ iştirakçileri içün fahriy yarlıqlar, bahşışlar ve tatlılıqlar azırlandı. Birinci yer qazanğanğa ise molbert ediye etildi. Bütün balalar içün tasviriy sanat boyunca master-klass ötkerildi. Men bu master-klassnı pek begendim. Mında çoq bahşışlar bereler. Soñ, buğa barğan soñ, çoq şeyler ögrenem. Ve mında pek meraqlı. Çoq balalar, özüne dost tapıp olursıñ. Mne очень понравился мастер-класс, потому что известные художники поделились с нами своим мастерством. Qurman rayonınıñ Danilovka köyünde 27 yıldan berli yol yoq, adamlar tam manada evlerine yaldap yeteler. Qırım birligi cemiyet teşkilâtınıñ vekilleri massiv sakinleri ile körüştiler, öz yardımını tevsiye ettiler ve köylülerni saylavğa barıp grajdan borcunı eda etmege çağırdılar. Çamur ve balçıqtan ana-babalar, balalar yürgenler, endi ise olarnıñ torunları. Qurman qasabasınıñ sakinleri endi 27 yıldan berli böyle çamur içinde yaşaylar. Danilovka massivinde yaşağanlar ayaqqapları üstünden paketler kiymege mecburlar. Böyle yapmasañ, çamurğa batmaq mümkün. Живу здесь с 91 года. И с 91 года нам обещают дороги. Свет дали, воду сделали, что нужно, даже газ сделали, даже интернет сделали всем людям. А дороги у нас нет, посмотрите. И эту дорогу уже 27 лет нам делают, эту дорогу. И все время обещают, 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 обещают. Köyde bunsız da yaşayış yengil degil. Yol tamirine para toplamaq çette qalsın, iş tapmaq ağır. Sakinler aytalar ki, acele yardım ve yanğın maşinaları massivge kirmege red eteler. Я работаю водителем на скорой помощи. Утопились и все. Приезжал вот к этому парню, бабушке было плохо ночью. Мы приехали вот до магазина, и фельдшер, я фельдшеру говорю, дальше я говорю, не смогу поехать. Danilovka massiviniñ meseleleri ile cemiyetçiler de oğraşalar. Teşkilâtnıñ reisi Seytumer Nimetullayev Qırım birligi bu meseleni öz nezaretine alacaq, dep işandırdı. O, em de yerli sakinlerni Rusiye prezidentiniñ saylavlarında iştirak etmege çağırdı. Aktiv grajdan noqtaiy nazar toplulıqnıñ meselelerini çeze bile, dep qayd etti. Часть встречи была и о выборах было сказано. Люди все единогласно поддержали, говорят, пойдем все на выборы. Ну, а мы сегодня будем делать обращение людей на Qırım birligi. А Qırım birligi это на имя Сергея Валерьевича Аксенова, Руслана Исмаиловича и Госкомнац. Я думаю, вместе мы все сделаем для того, чтобы получилась эта дорога. Massivniñ meselelerini çezmek içün cemiyetçiler grajdanlar ile beraberlikte ögdeki areketler algoritmini belgilediler. Er adam öz grajdanlıq borcunı ödemek kerek, dediler. Вопросов, которые нужно решать в государстве, очень много. И много что сделано, особенно в особенности для Крыма. Поэтому в Крыму есть вопросы, которые, проблемы, которые нужно решать. И я думаю, что это однозначно решится после выборов. Bu sene cumhuriyette bir qaç büyük qurucılıq yekünleycek. Danilovka qasabasınıñ sakinleri ümüt eteler ki, bundan soñ olarnıñ meseleleri ziyadece diqqat ayırılacaq ve yollar niayet asfalt ile töşelecek. Sultaniye Stakayeva, Enver Ablâziz, Asan Zivadinov, Millet içün. Qırımda qırımtatar adlarınıñ cıyıntığı çıqarılacaq. Bugün Qırım müendislik pedagogika universitetinde tögerek masa çerçivesinde aliy oquv yurtunıñ professorları kelecek cıyıntıqnıñ meselelerini muzakere ettiler ve öz teklifleri seslendirdiler. Cıyıntıqnıñ müellifleri Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve tarihiy ilimler doktorı, QMPU tarih kafedrasınıñ dotsenti Vladimir Polâkov. Olarnıñ fikirine köre, bu kitap devlet hızmetçilerine qırımtatar adlarınıñ hatasız doğru yazmağa yardım etecek. Хотелось бы отметить и о таком понятии, как этническом каркасе, который позволил бы нам э, на самом деле. ответить на вопрос, что значит быть крымскими татарами, потому что, что касается антропонимики, оно является составной частью вот культурного пространства. То, что, в принципе, и отвечает на вопросы этничности, это наличие общего языка, культуры, самоидентификации. Поэтому наличие и создание вот такого перечня позволит получить еще один столб в этническом каркасе для крымско-татарского народа. Mebusnıñ sözlerine köre, cıyıntıq yaratıluvı üzerinde em de sotsiologlar ve tarihçiler tırışmaq kerekler. Cıyıntıqqa tarihiy arap, farsiy ve, elbette, türkiy adlar kirsetilecek. Cıyıntıq yaratıluvınıñ baş ğayesi, qırımtatar adlarını rağbetleştirmektir. Vladimir Polâkov bergen malümatqa köre, yañı doğğan balalarnıñ tek beş fayızına qırımtatar adları berile. Цель этого справочника – выделить, пропагандировать именно крымско-татарские имена. Потому что если мы идем по пути арабских, мы должны писать Ахмед, Ибрагим. А мы на первый план выносим именно имена как пароль, что прочитал и знаешь, о, это крымский татарин, Ибраим, Амет, это наши ребята. И мы будем пропагандировать первоначально чисто крымско-татарские имена, потом уже будут идти исторические имена, мемориальные и так далее. Как раз мы ставим задачу уйти от канонизации, то есть вернуться назад к арабскому языку, пусть это будет правильно, но прошли века. Крымско-татарский народ сделал эти имена уже своими, но другими. И вот мы как раз за то, чтобы сохранить крымско-татарские. Muzakerede em de Adliye nazirliginiñ vekilleri iştirak ettiler. Olarnıñ fikirine köre, böyle cıyıntıq ZAGS hızmetçilerine qırımtatar adlarınıñ yazıluvında hatalar qaçırmamağa yardım etecek. Словарь нужен, чтобы была какой-то единый подход в регистрации, именно в присвоении имен детям при регистрации, чтобы не было потом вопросов, что какое-то возникло разночтение, исходя из каких-то других традиций или соображений. Вот. Ну и это тоже возрождение действительно культуры, потому что есть очень красивые, очень звучные имена, имена, которые ну, за собой как бы в нашу жизнь привносят какое-то красивое обозначение. Bugün Aqmescitte zenaatlar boyunca Qırım çempionatı başlandı. Bu çempionatta altmıştan ziyade yaş mütehassıs yarışlaşa. Boyacılardan berberlergece olarnıñ ustalığına oquv yurtlarınıñ ocaları ve çeşit ustalar qıymet kesecekler. Çempionat üç kün devam etecek. Qızıltaş ve Aqyar futbol klubları qışlıq Qırım futbol birliginiñ açıq kupunıñ neticeviy matçını oynadılar. Oyun yutuqsız, yani bir, bir esap ile yekünlendi. Bağçasaraylılar içün Qırım futbol birliginiñ çempionı ile oyun aqiqiy imtian oldı. Bundan ğayrı, Vadim Hafizovnıñ talebeleri içün bu öz küçlerini köstermege imkân oldı. Qızıltaşnıñ yañı idmancısı on bir sportçınen idmanlar keçire, kelecek çempionat nevbetteki sefer martnıñ üçünde olıp keçecek. Хорошая игра, говорю, по бойцовским качествам говорю, не уступили ничего, говорю. И тем более, как бы второй сбор подходит к концу, как бы, как бы им тяжело не было, они молодцы, говорю, бились, сражались, как бы, ну. Говорю, Севастополь это та команда, чемпион, с которой так, ну, я думаю, что это даже, если не смотреть как бы там в турнирное положение или в турнирную таблицу какую-то, да, именно этого турнира, зимнего кубка КФС, то я считаю, что игра с Севастополем, как бы, это 1-1, это как бы очень достойный результат. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre sağlıqnen qalıñız.